Ерболат Құдайберген сұлуаруларға іздеу салуда. Оған 16-25 жас аралығындағы қолаң шашты, қалың қасты, бойы ұзын. Бір сөзбен айтқанда өте әдемі қазақтың қарапайым қызы керек. Өйткені әнші жуырда бейне баян түсірмек. Сондықтан басты рөлде ойнайтын бойжеткендерге іріктеу жариялауда. Айтпақшы, міндетті түрде шаштарыңыз ұзын, асылықтарыңыз табиғи болу қажет. Себебі Ерболаттың жаңа әні «Ай мен күннен жаралған қыз» деп аталады. Ал оның түсірілімін 4-ші қыркүйекте бастамақ. Алайда комедиялық жанрдағы туындыны тек келесі жылдың көктемінде таспалайды. Сондықтан іріктеуден өтіп жатсаңыздар, жұлдызды сәтіңізді біраз күтуге тура келеді. Енді жыл мезгіліне сай болу керек емес пе? Егер Құдайберген іздеп жүрген сұлусыз болсаңыз, әншінің инстаграмдағы парақшасында көрсетілген нөмірлерге хабарласыңыз. Мүмкін жұлдызыңыз жанып қалар.